Tionndaidh sinn a-nis gu briathran a gheibh sibh anns a' chaibideil a leugh sinn ann an litir Phòil a chum nan Ephesianach, an dàrna caibideil. Agus leughaidh sinn a-rithist an ochdamh earrainn. Ephesians chapter 2, verse 8. Oir is ann le gràs a tha sibh air ur teàrnadh, tre chreideamh. Agus sin chan ann uaibh fhèin, is e tìodhlac Dhè e. Chan ann bho obraichean a chum nach dèanadh neach air bith uaill, oir is sinne obair-san. Air ar cruthachadh ann an Ìosa Crìosd a chum dheagh obraichean, airson a dh'ullaich Dia ro làimh sinn, a chum gun gluaiseamaid annta. 'S ann le gràs a tha sibh air ur teàrnadh tre chreideamh. Agus bu mhath leam smaoineachadh air na briathran a th' ann an sin, ann an dòigh cho sìmplidh 's a chur ann an còmhradh cho sìmplidh agus 's urrainn dhomh dèanamh. Bidh feagal orm gum faod sinn aig amannan a bhith a' cur ris an duilgheadas a th' aig daoine ann a bhith a' tuigse teagasg an t-soisgeil. Agus cha bu mhath leinn a bhith ciontach dhan sin idir. A bheil thu fhèin an seo a-nochd a tha a' faireachdainn mar sin, gum b' fheàrr leat gun deigheadh teagasg an t-soisgeil a dhèanamh soilleir dhut, gum faiceadh tu rian air choreigin air an tuigeadh tu, agus air an aithnicheadh tu dhut fhèin gu dè dha-rìribh an t-eòlas a th' aig daoine air an teàrnadh? Tha mi a' creidsinn gur e car misneachail a th' ann an sin, gealltanach aig daoine a tha ag iarraidh sin. Ag iarraidh gum faigheadh iad an aithne a th' ann an seo, a tha fhios aca a tha aig cuid de dhaoine, solas air teagasg nithean daingne Dhè a th' againn anns na Sgriobtairean agus anns an t-Soisgeul. Agus faodaidh sinn, ma tha beagan oidhirp a dhèanamh air, beagan de rannsachadh an toiseach a dhèanamh air, gu dè tha an fhìrinn a th' ann an seo a' ciallachadh, tha a' bruidhinn air daoine a bhith air an teàrnadh. Teàrnadh. Dè tha e air a chiallachadh le teàrnadh? Agus a-rithist, an nì a th' ann an seo air ainmeachadh fo bheil teàrnadh a' tighinn gar n-ionnsaigh, ma thig e idir. Ag ràdh gur ann le gràs a tha sibh air ur teàrnadh. Gràs. Agus tha cuideachd ag ainmeachadh an nì sònraichte a th' aig daoine a tha air an teàrnadh. Oir tha e ag ràdh gu bheil iad air an teàrnadh tre chreideamh. Dè an seòrsa nì air a bheil e a' labhairt an sin, dè a' ghnothach a th' aige sin ri teàrnadh dhaoine? Creideamh. Agus tha cuideachd ag ainmeachadh anns na h-earrainnean a tha leantainn, an ochdamh earrainn an sin, nithean a tha nan toradh air an teàrnadh a tha air a dhèanamh air daoine tro ghràs Dhè. Tha e ag ràdh, mar sin, is sinne obair-san, air ar cruthachadh ann an Ìosa Crìosd a chum dheagh obraichean, airson a dh'ullaich Dia ro làimh sinn a chum gun gluaiseamaid annta. Feuchaidh sinn ma-thà ri beagan a ràdh mu dheidhinn na puingean a th' ann an sin. Toiseach, teàrnadh. Agus seòrsa facal a th' ann an seo, a tha air a chleachdadh, mar a tha fhios agaibh, tha facail gan cleachdadh airson nithean spioradail, a tha air an cleachdadh cuideachd airson nithean nàdarra. Agus dh'fhaodadh am facal a th' ann an seo a bhith air a chleachdadh airson nithean dhen t-seòrsa sàbhaladh a dhèanamh air duine a bhiodh ann an cunnart. Nam biodh duine ann an cunnart beatha, Bhith air call, nam biodh duine an sin a thuiteadh a-mach air a' bhus, agus gun dèanadh neach eile oidhirp agus gun soirbhicheadh leis airson an duine a bh' ann an sin a shàbhaladh bho bhith air a bhàthadh. Dh'fhaodadh am facal a bh' ann an seo a bhith air a chleachdadh, gun deach a shaoradh, gun deach a shàbhaladh, gun deach a theàrnadh. Chan eil ann an cunnart de sheòrsa sam bith dhen t-seòrsa sin. Gu sònraichte nuair a bha beatha duine ann an cunnart. Cainnt làidir mar sin freagarrach airson a bhith ag innse gun deach a shaoradh a-mach às a' chunnart às an robh e. Dòcha le tinneas cuirp a bhiodh air duine. Gun deach a shaoradh bhon a' bhàs le ìocshlaint de sheòrsa air choreigin. Uill, a-nis, feumaidh sinn a thuigsinn gur ann a tha an teàrnadh a th' ann an seo, air a bheil Pòl a' labhairt ri na h-Ephesianaich, mar a thuirt mi, gur ann a tha e a' bruidhinn air nithean spioradail agus air nithean sìorraidh. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil a h-uile, co-dhiù a' chuid mhòr nar measg fhìn, nuair a bhios iad a' cluinntinn an fhacail a th' ann an seo, gur ann air sin, gur ann a bhios daoine ri smaoineachadh gur e rud a th' ann aig a bheil gnothaich ri Dia, agus aig a bheil gnothaich ris an t-sìorraidheachd. Ach tha e glè dhuilich do dhuine sam bith, tha mi a' creidsinn, dèanamh a-mach gu dè th' ann an inntinn duine eile a thaobh ciall facal sam bith. Ged a dh'fheuchainn-sa an-dràsta ri dhol a dh'innse gu dè bha daoine a' smaoineachadh a bha teàrnadh a' ciallachadh, dh'fhaodadh e a bhith gum bi tu fhèin ag ràdh leat fhèin, no, uill, chan e sin seòrsa dealbh a th' ann nam inntinn-sa idir. Ach gun a bhith a' dol mionaideach a-steach gu dè seòrsa smuaintean a bhios ann an inntinn dhaoine gu nàdarrach air ciall an fhacail a th' ann an seo, tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' chuid mhòr nar measg-ne, gu bheil iad a' toirt fa-near gu bheil gnothach aig Dia ris a' chùis co-dhiù, agus gu bheil gnothach aig an nì a th' ann ris an t-sìorraidheachd, ris a' bhreitheanas. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' chuid mhòr nar measg a' tuigsinn an rud a th' ann an sin. Nis, a bheil thu fhèin a' tuigsinn an rud a th' ann an sin? Agus tha nì eile, ma thig sinn gu bhith ag ainmeachadh gu dè na rudan a tha a' dèanamh suas an teàrnaidh a th' ann an seo, bu chaomh leam a ràdh, 's e sin, gu bheil eadar-dhealachadh mòr eadar sinne ann an seo agus na daoine gus an do sgrìobh Pòl an litir a th' ann an seo. Eadar-dhealaichean mòra. Seall mar a tha Pòl anns a' chaibideil a th' ann an seo fhèin ag ainmeachadh nan daoine sa mar dhaoine a bha ron a seo nan cinnich san fheòil, ris an abrar an neo-thimcheall-ghearradh, leothasan dan goirear an timcheall-ghearradh làmh-dhèante san fheòil. Nis, chan eil duine sam bith, ach 's dòcha daoine a tha a' leughadh na fìrinn tric 's a tha a' dèanamh rudeigin a thuigse cheart air an fhìrinn, nach fhaigh duilgheadas às an seòrsa cainnt a th' ann an sin. Tha an t-abstol a' ciallachadh leis a sin gur e cinnich a bh' annta, eadar-dhealaichte ri na h-Iùdhaich. Gur e daoine nach robh air an timcheall-ghearradh a bh' annta, agus gun robh na h-Iùdhaich a' coimhead orra mar sin, mar dhaoine a bha an taobh a-muigh de rìoghachd Dhè. Cha robh iad air an timcheall-ghearradh. Cha b' e Iùdhaich a bh' annta. Cha bhuineadh càil dhaibh a bha co-cheangailte ri teàrnadh ann. Sin an seòrsa sealladh a bh' aig na h-Iùdhaich air na daoine a bh' ann an seo. Cinnich san fheòil, bha iad às an fheòil, daoine feòlmhor, daoine mar a tha e a' dol air adhart an dèidh sin ag ràdh gun robh iad anns an àm sin, 's e sin anns an àm an robh dhaibh a bhith air an teàrnadh, gun robh iad às eugmhais Chrìosd, nar coimhich de cho-fhlaitheachd Israel, agus nar coigrich de choicheangal a' gheallaidh, às eugmhais dòchais agus gun Dia anns an t-saoghal. Ach a-nise, le bhith a' cur sin ann am facal a thaobh an eadar-dhealachadh a bha eadar iad agus sinn fhìn. Uill, 's e a th' annainn uile daoine bho thàinig sinn dhan an t-saoghal, aig a bheil sochairean rìoghachd Dhè, aig a bheil na sgriobtairean, 's aig a bheil latha na Sàbaid, 's aig a bheil adhradh Dhè nar measg, agus teagasg nithean Dhè air an toirt dhuinn bho ar n-òige. Uill, cha b' e sin an seòrsa daoine a bh' ann an seo idir. Tha cuimhne agad gun robh ann an Ephesus, am baile gus an deach an litir a bh' ann an seo a chur, gun robh teampall mòr, agus gur e teampall a bhuineadh do bhan-dia a bh' ann, Diana nan Ephesianach. Uill, 's ann dhan a' bhan-dia a bh' ann an sin. 'S ann a bha na daoine a bh' ann an siud co-dhiù, a' chuid mhòr dhiubh, a' dèanamh adhradh. Bha iad ag adhradh dhan a' bhan-dia a bh' ann an sin, mar an dia aca fhèin. Uill, cha robh duine an seo ag adhradh, cho fad 's as fiosrach sinne, do dh'iodhal sam bith, litireil mar sin. 'S cha robh teampall dhen t-seòrsa sin ris an robh duine an seo a' coimhead mar àite adhraidh. Bha iad a' coimhead, a h-uile duine againn, mar àite adhraidh ri taigh an Tighearna, ris an eaglais a bha nar coitheanal, 's ri na taighean adhraidh a bha sna bailtean. Sin na h-àitean ris an robh sinne uile a' coimhead mar àitean adhraidh. 'S ann a bha na daoine a bha an seo an dèidh am beatha a chur seachad, a' coimhead ri teampall a bha aig ban-dia nan Ephesianach, mar an aon àite adhraidh a b' fhiach ainmeachadh mar sin. Uill, nach eil eadar-dhealachadh, gun a bhith leudachadh a-mach air sin, nach eil eadar-dhealachadh mòr eadar na daoine sin agus sinne anns an t-seagh a th' ann an sin. Ach tha a-nis, seall, nuair a thig thu gu bhith a' rannsachadh ciall an fhacail a th' ann an seo, teàrnadh. Uill, 's e ann an seagh an aon rud a bha e a' ciallachadh dhaibhsan agus a tha e a' ciallachadh dhuinne. Ann am fìor bhrìgh an fhacail a th' ann an seo, 's e an aon nì a tha e a' ciallachadh dhan a h-uile duine. Chan eil diofar càit an robh iad beò, chan eil diofar gu dè an t-àm aig an robh iad ann, chan eil diofar gu dè an cànan a bh' aca, no an dath a bh' air an craiceann, 's e an aon nì a tha a' gabhail àite nan eachdraidh uile, ma tha iad air an teàrnadh. Tha nithean ann bhon an taobh a-muigh a bhios glè eadar-dhealaichte eadar aon àite agus àite eile. Dìreach mar a bha fìor a thaobh sluagh Ephesus agus sinn fhìn an seo a-nochd. Nise, gu dè na nithean a tha a' dèanamh suas teàrnadh, ma-thà? Nam biodh neach an seo a-nochd a bha ann am fìrinn ag iarraidh a bhith air a theàrnadh, dè bha iad ag iarraidh? Dè dha-rìribh a bha iad ag iarraidh? Nise, mura h-eil thu fhèin a' cheist a th' ann an sin a fhreagairt. Sin an dòigh anns am faod thu tòiseachadh leis a' chùis. Nan tigeadh coigreach an seo a-nochd, an e far a bheil mise gam dhachaigh latha sam bith, nan coinnicheadh e rium air an rathad mhòr, no aig m' obair, agus gu h-fhaighnicheadh e dhìom, gu dè a tha duine ag iarraidh, a tha ag iarraidh a bhith air a theàrnadh? Am b' urrainn dhut innse dha? 'S nam faighnich-sa dhut gu dè tha aig duine a tha air a theàrnadh, am b' urrainn dhut sin innse dha? Dè fhuair e nuair a fhuair e teàrnadh? Agus a bheil thu an seo a-nochd agus làn-chinnt agad nad chridhe, cho fad 's as aithne dhut thu fhèin, gu bheil thusa ag iarraidh a bhith air do theàrnadh? Gu bheil thu ag iarraidh a bhith air do theàrnadh? Agus 's dòcha nan dèan-sa no duine sam bith eile air leth a chòmhradh riut, gad cheasnachadh, a' rannsachadh a-mach dè dha-rìribh a tha thu ag iarraidh, nuair a tha thu ag ràdh gu bheil thu ag iarraidh a bhith air do theàrnadh, 's dòcha gur e freagairt a dh'fheumadh tu a thoirt dhomh, "Ah, uill, chan urrainn dhomh còmhradh a chur air idir dhut. Chan urrainn dhomh còmhradh a chur ro mhath air dhut idir, ach tha mi ag iarraidh a bhith air mo theàrnadh." Uill, a-nis, 's e m' fhaitcheas-sa a bhith ag innse do dhaoine gu dè tha an Tighearna a' ciallachadh. Agus cò tha agad fhèin a-nis a bhith toirt breith ort fhèin, toirt breith ort fhèin air na h-iarrtasan a th' agad fhèin, agus a' dèanamh a-mach, a-nis, a bheil mise ag iarraidh a leithid siud de rud, 's a leithid seo de rud, air a bheil ministear a' bruidhinn? An e rudan eile a tha mi ag iarraidh? Uill, 's e a' chiad nì a dh'ainmichinn-sa a bhuineas do theàrnadh duine, gu bheil nì a' tachairt dha mar pheacach, mar pheacach. Chan ann mar dhuine a-mhàin idir, ach mar dhuine peacach. Agus tha thu ag ràdh, gu dè seòrsa nithean a tha teàrnadh a' toirt do bheatha duine mar pheacach? Uill, anns a' chiad àite, tha teàrnadh a' dèanamh gnothaich ri duine mar pheacach air a bheil cionta. 'S chan eil duine aig a bheil peacadh ach duine aig a bheil cionta. Nise, chan eil càil a dh'fhios nach bu chòir dhomh bhith tionndadh cuid dha na rudan a th' ann an sin ann am Beurla. 'S dòcha gur e sin dòigh as fheàrr air a h-uile duine riarachadh. Salvation has to do, first of all, with man or woman. I'm not talking about different sexes, but about the race of mankind. Salvation has to do, firstly, with an individual as a sinner. And when the question is asked, how does salvation bear upon an individual, especially as a sinner? Well, first of all, the answer has to be that it bears upon his sin or his person in terms of his guilt or her guilt because of his sin. Nise, tha am peacadh a tha gu do-sheachanta a' fàgail creutair fosgailte do pheanas. Agus 's e sin an aon nì an-dràsta a dh'fheumas sinn a ràdh a tha air a chiallachadh le cionta. Nise, a bheil thu fhèin a' tuigsinn sin? Tha mise nam chiontach. Tha mi fosgailte do pheanas a bhith air a dhèanamh orm. An do dh'fhairich thu sin? Chan e an deach a-steach air aon chluais 's a-mach air an tè eile, uair agus uair ag èisteachd searmon. Ach an do dh'fhairich thu e? Ged nach deach a chur a-steach nad chluas le duine cruthaichte, an do dh'fhairich thu fhèin e? A bheil thu ga fhaireachdainn an-dràsta? 'S a bheil mise ga fhaireachdainn an-dràsta? A bheil fios agus faireachdainn agamsa agus agadsa an-dràsta, mar dhuine aig a bheil peacadh? Tha mise an seo fo chomhair mo Chruthaigheir, mo lagh-thabhartair agus mo bhritheimh, fosgailte do pheanas, mura h-eil mi air mo theàrnadh. Sin a' chiad nì, is fàgaidh sinn aige sin e. Tha teàrnadh, tha e ri saoradh duine bho chionta. Salvation delivers a sinner from the guilt of his sin, from his exposure to the righteous judgment of God upon him as a sinner. Agus seall a-nis, tha e feumail a bhith ag ràdh aig a' phuing a th' ann seo, chan eil àite meadhanach eadar na dhà a th' ann sin idir. Mura h-eil mi air mo theàrnadh, tha mi nam chiontach, fosgailte do pheanas Dhè orm airson mo pheacaidh. Chan eil ann ach aon nì a thig eadar mi agus sin. 'S e sin gum bi mi air mo theàrnadh. Agus nì eile a dh'fhaodas mi a ràdh co-cheangailte ris a sin. Tha feum aig a h-uile duine againn air a bhith air a chumail nar cuimhne. Chan eil e gu diofar gu dè na rudan eile a dh'fhaodas a bhith agam, a bheireadh orm fhìn no air daoine eile a chreidsinn gu bheil mi air mo theàrnadh. Mura deach dèiligeadh ri mo chionta, 's coma gu dè th' agam. Nach eil thu fhèin a' faicinn sin mar nì reusanta? Ged a dh'fhaodadh tu a ràdh mu dheidhinn a leithid siud a dh'fhear na tha, tha siud aige, tha seo aige. Gu ruig, tha e na mhinistear. Tha e a' teagasg dhaoine eile. Uill, ged a bhiodh, 's ged a bhiodh e na easbaig, no na àrd-easbaig, os cionn a h-uile duine eile a bh' ann an eaglais Dhè anns an t-saoghal, ma tha e fhathast na chiontach, tha e gun teàrnadh. 'S e duine caillte a th' ann dheth. Tha sin sìmplidh gu leòr. Saoilidh mise gu bheil co-dhiù, sin, chan urrainn dhomh a chur nas sìmplidh na sin. Duine a tha air a theàrnadh, feumaidh e a bhith air a shaoradh bho chionta. Duine nach eil air a theàrnadh, tha a chionta fhathast na laighe air ann am fianais Dhè. A-nis, dh'fhaodadh duine, a chàirdean, fuireach aige sin. Tha mise uaireannan a' smaoineachadh gur e sin a bu chòir dhuinn a dhèanamh. Dìreach d' inntinn fhèin, m' inntinn fhìn, a ghleidheadh aig an aon nì a th' ann an sin. Agus mus caraicheadh sinn às a seo, ge b' e gu dè an ùine a bheireadh e, fada no goirid, gun iarradh sinn air Dia dèiligeadh ri ar cionta. Agus airson searmon a dhèanamh. Uill, nan deònaicheadh Dia an cothrom do dhuine, faodaidh e a bhith searmonachadh gun sguir, cho tarraigeadh e anail mu dheireadh. 'S daoine a bhith nan suidhe ag èisteachd ris. Tha e seo far a bheil a' cheist mhòr. Nuair a tharraigeas mise an anail mu dheireadh, agus tusa an anail mu dheireadh, ge b' e gu dè na thuirt mi, no ge b' e dè na rinn thusa, 's e seo far a bheil a' chùis. A bheil thu air do shaoradh, 's a bheil mi air mo shaoradh bho ar cionta? A bheil sinn air ar teàrnadh? Uill, mura h-eil, mura bi, b' fheàrr dhuinn nach robh sinn air càil a ràdh riamh no càil a chluinntinn riamh. Agus gu h-àraidh nach robh sinn air gnothach riamh a ghabhail ris an t-soisgeul. Cha bhi càil idir a' cur cuideam nar cionta as truime na sin. Chan eil duine gu bhith fo chuideam dìtidh ann an ifrinn nas motha na duine a bha ri searmonachadh do dhaoine eile, agus iad fhèin a' bàsachadh nan ciontaidh. 'S dòcha gur e an fheadhainn as fhaisge a bhios orra, daoine a bha ag èisteachd dhan t-soisgeul bho bhreith gu bàs, agus a bhàsaich nan ciontaidh. 'S e nì eile a dh'fheumar a thuigsinn le teàrnadh seo, gu bheil teàrnadh dhaoine a' dèanamh gnothach riutha mar pheacaich a tha fo thighearnas a' pheacaidh. Cò tha fo thighearnas a' pheacaidh? Uill, 's e dòigh as fheàrr 's as sìmplidh airson sin a fhreagairt seo. Cò nach eil fo thighearnas a' pheacaidh? Innis thusa dhòmhsa cò nach eil fo thighearnas a' pheacaidh am measg nan daoine nach eil air an teàrnadh. Agus tha mi a' creidsinn gun tòisicheadh tu ag innse dhomh, o, uill, 's aithne dhomh a leithid siud a dh'fhear, 's aithne dhomh a leithid seo a thè, 's aithne dhomh m' fhear-pòsta fhìn, no 's aithne dhomh mo bhean fhìn, no 's aithne dhomh m' athair fhìn, no mo mhàthair fhìn, no mo mhac, no mo nighean, agus ged a tha fàilligidhean orra, o, chan eil iad coltach ri daoine fo thighearnas peacaidh idir. 'S iomadh mionaid a tha mise gam faicinn, agus chan ann coltach ri daoine a tha fo thighearnas peacaidh a tha iad idir, ach glè mhì-choltach ri sin. Iad ag ràdh rudan matha, rudan a tha a' còrdadh rium fhìn, a' ruighinn gu math bàidheil rium, 's gu math coibhneil, a tha a' dèanamh mòran de nithean rium, a' taisbeanadh iomadh coibhneas rium. Agus chan eil mi gam faicinn a' dèanamh lochd uair sam bith dhan choimhearsnach. Uill, faodaidh e bhith gu bheil thu a' faicinn gu bheil iad mar sin, gu bheil iad fhèin gad fhaicinn-sa mar sin, ach mura h-eil thusa no iadsan air ur teàrnadh, tha tighearnas aig a' pheacaidh ort fhèin agus orra fhèin, agus orm fhèin, mura h-eil sinn air ar teàrnadh. Tha mi gam thoirt fhèin a-steach dhan a' chùis ged a tha mi ri teagasg do bhrìgh gu bheil a h-uile duine a th' ann, nuair a dh'amhairc Dia, rud a tha e a' dèanamh an-còmhnaidh, a-nuas bho nèamh air cloinn nan daoine, an d' fhuair e ionracan nam measg? Uill, 's e e fhèin a-mhàin as urrainn sin a fhreagairt. Chan urrainn do chòrr innse, dhan a' chòrr innse an d' fhuair no nach d' fhuair. 'S mura biodh e fhèin air innse, cha bhiodh fios an d' fhuair no nach d' fhuair. Ach dh'inns e. 'S chan eil e ann idir. Aon neach. Chan eil ionracan ann, chan eil fiù aon. Chan eil rùm aig aon duine a bhith a' smaoineachadh gur e sin a th' ann dha fhèin, no aig aon tè a bhith a' smaoineachadh gur e sin a th' innte fhèin, no gur e a th' ann an aon neach gràdhaichte 's mar a tha iad leotha, a tha a' dèanamh uiread truagh. Chan e ionracan a th' ann an duine. Tha iad fo thighearnas a' pheacaidh. Agus feumach air a bhith air an teàrnadh bho chumhachd a' pheacaidh. Salvation means deliverance from the rule, the dominion of sin's power in our soul. Agus a-nis airson ceistean, aon cheist shònraichte a riarachadh. A tha thu ag ràdh, dè mu dheidhinn daoine as aithne dhòmhsa? Chan eil iad ag aideachadh gu bheil iad air an teàrnadh. Chan eil iad uabhasach iomagaineach mu dheidhinn na nithean a tha aig cuid eile de dhaoine, mar a tha mi ann an gràs. Agus chan eil mi a' faicinn iad a' dol taobh-sa nan taobh ud. Tha iad a' gluasad cho dìreach. Dè mu dheidhinn na daoine sin? Càit a bheil tighearnas a' pheacaidh sin? Uill, nach eil thu ri faicinn? Tha thu air seo a chluinntinn cho tric. Mar a tha facal Dhè a-rithist agus a-rithist gad tharchur gu aon pheacadh sònraichte. Aon pheacadh sònraichte. Agus chan e breugan, no mì-mhoraltachd, no murt. Chan e sin na rudan a th' ann idir. Sin an àite fhèin, ach tha e gad tharchur gu aon pheacadh sònraichte. Agus chan eil eagal air ann an seo fhaicinn bhon an taobh a-muigh. 'S dòcha nach cluinn thu duine ga labhairt le theanga a bharrachd. Ach tha e cheart cho cumhachdach a dh'aindeoin sin. Falaichte 's mar a dh'fhaodas e bhith às creideamh air Dia agus air Crìosd. The sin of unbelief has total rule in the unsaved soul. A h-uile duine nach eil air a theàrnadh, tha tighearnas aig an às-creideamh na anam. Agus a h-uile duine a-rithist, a-nis, tha thu a' tuigsinn mar a bha sin fìor a thaobh cionta, tha e fìor a thaobh cumhachd a' pheacaidh ann an anam duine, ma tha duine air a theàrnadh, tha an cumhachd a th' ann an sin air a bhriseadh. Chan eil tighearnas aig a' pheacadh air an duine sin nas motha. Ach a h-uile duine nach eil air a theàrnadh, tha tighearnas aige air dhuine na pheacadh sin. Ged nach biodh a chòrr na bheatha idir, ach cò tha mar sin gun a chòrr na bheatha? Ach ged nach biodh a chòrr na bheatha, tha an fhèis na bheatha, tha i a-staigh na anam, 's tha i a' riaghladh na anam. Mura h-eil e air a theàrnadh. A-rithist, seall, chan eil àite meadhanaich, there is no middle ground or neutral position. A person is either saved from the dominion of sin's power, or he is not. Nì eile a tha dlùth-cheangailte ris a sin, 's e sin fearg Dhè. Fearg Dhè. Tha a h-uile duine againn a' cur feum air a bhith air ar teàrnadh bho fhearg Dhè. Agus seall thusa cho furasta 's a tha e do dhaoine a dhol a ràdh. Ciamar a tha thu a' gabhail ort a ràdh gu bheil mise feumach air a bhith air mo shaoradh, air mo theàrnadh bho fhearg Dhè? Càit a bheil i? Chan fhaca mi riamh i. 'S cha do dh'fhairich mi riamh i. 'S e a th' ann nam bharail, ge b' e cò air a robh fearg Dhè na laighe, gu deimhinne cha robh ormsa. Seall an liuthad bliadhna a fhuair mi de shlàinte. Seall an liuthad maitheas a shealbhaich mi ann am freastal Dhè. Càit an urrainn dhut a dhearbhadh dhòmhsa gu bheil fearg ann an Dia nam aghaidh-sa? Uill, chan urrainn, cha b' urrainn dhòmhsa a dhearbhadh dhut no dhomh fhìn. Mura b' e aon rud, gu bheil Dia fhèin ga innse. Dia ga innse. Seall, ged a b' dòcha gun do dh'fhairich mise fearg Dhè nam aghaidh fhìn, nam anam fhìn, às bith cò air a ghrunn e no nach can a ghrunn e, dh'fhaodadh gun do dh'fhairich mi e nam anam fhìn. Cha robh sin ag ràdh gum faodainn gabhail orm a chantainn riutsa gun robh fearg Dhè na laighe ortsa. Taca beag gu dè dh'èirich dhòmhsa, no gu dè dh'fhiosraich mi, no nach do dh'fhiosraich, dh'fheumas mi bhith ag innse dhutsa ann, ach gu dè tha Dia ag ràdh mu do thimcheall-sa, 's a cheart cho cinnteach agus a tha Dia a' fianaiseachadh air a' chinne-daonna uile, gun am peacaich iad uile, gun tàinig iad geàrr air glòir Dhè, 's gu bheil an saoghal uile air fhaotainn ciontach na fhianais. Tha e a' dèanamh a cheart cho soilleir sin gu bheil fearg Dhè na laighe air daoine. An d' fhuair thu fhèin a-riamh air smaoineachadh mar sin? Tha thu an-dràsta air smaoineachadh mar sin, agus tha mise air smaoineachadh mar sin. Mise mar dhuine, mura h-eil mi air mo theàrnadh, tha fearg Dhè na laighe orm. Agus nach fhaod thu a-rithist a ràdh, uill, mura h-eil, leat fhèin, mura h-eil mi air mo theàrnadh bhon a sin, is coma dhomh cò bhuaithe a bheil mi air mo theàrnadh. Ma tha fearg Dhè na laighe orm, tha rud na laighe orm a tha a' dol a dhèanamh a' chùis orm fhathast. Faodaidh e a bhith gun tèid mi às bhon a siud, gun tèid mi às bhon an ath rud, ach ma tha fearg Dhè na laighe orm, tha rud a' dol a choinneachadh orm fhathast a nì a' chùis orm. Bu mhath gum faigheadh tu mar sin, bu mhath dhòmhsa, seall, ged a bhiodh daoine air an teàrnadh. Daoine an seo, tha mi a' creidsinn, a chaidh an teàrnadh bho chionn ficheadan bliadhna. Cha mhiste iad idir a bhith a' faireachdainn seo. Agus bhon nach miste, bidh Dia a' toirt faireachdainn mar sin dhaibh aig amannan. Bidh e a' toirt aithne dhaibh orra fhèin mar dhaoine aig a bheil beò ann am buadhan an anam fhathast nì a tha mar gum biodh a' fàsgadh fearg Dhè a-mach an aghaidh a' chinne-daonna. Peacadh, sin furasta, chan eil agad a bhith a' leudachadh a-mach, a' rannsachadh no a' furgairt cheistean, gu dè tha ag adhbharachadh sin, gu bheil fearg Dhè an aghaidh dhaoine. Càil ach peacadh. Chan eil fhios gu bheil a' chòrr. Chan e a-mhàin ged a rannsaicheadh tu am Bìoball, ach ged a rannsaicheadh tu an cruthachadh uile, 's a h-uile seòrsa rud a tha sa chruthachadh, chan aithne dhut gun lorgadh tu càil mar fhreagairt dhan a' cheist, carson a bhiodh fearg Dhè an aghaidh dhaoine. Ach aon rud. Freagradh tu ann an aon fhacal. Peacadh. 'S cha leig thu leas a' chòrr, ma tha aon rud fhèin anns an leabhar sin. Nise, daoine air an teàrnadh, tha iad air an saoradh bho fhearg Dhè. Bha sinn anns an t-abstol anns an treas earrainn dhen a' chaibideil a tha seo fhèin, bha sinn a thaobh nàdar nar cloinn feirge Agus tha thu a' faicinn gu bheil e an sin mar gum biodh, bha sibhse truagh dha-rìribh mar a bha sibh. Coinnich do cho-fhlaitheachd Israeil, coigrich do choicheangal a dhealain. Às eugmhais Chrìosd, gun Dia às an t-saoghal, 's gun dòchas às an t-saoghal, ach bha mise cheart cho truagh ribh. Agus a h-uile duine a bhuineadh dhan an t-sluagh ghormaidh, aig an robh a h-uile càil a bha a dhìth air-san. Ach mu dheireadh, agus mar a bha sinne mar gum biodh le sochairean, 's e clann na feirge a bh' annainn, eadhon mar a bha sibhse. Clann na feirge. Agus faodaidh sinn a ràdh co-cheangailte ris sin, nan robh fearg Dhè air lasadh ann an ifrinn, an aghaidh an duine a bh' ann an seo, 's an aghaidh a cho-luchd-dùthcha aig an robh sochairean an t-soisgeil, 's iongantach mura biodh teas ifrinn na bu do-ghiùlainte dhaibhsan na bhiodh iad do chàch. An fheadhainn a fhuair mòran, an fhìrinn ag ràdh gun iarras mòran uapa. Iarras mòran uapa. Dia dèiligeadh riutha a rèir an nì a fhuair iad, chan ann a rèir an nì nach d' fhuair iad. Bha iad nan cloinn feirge ma-thà, agus 's e seo far a bheil a' chùis, seall mar a leughas sinne sin cho cabhagach, 's mar a leughas sinn sin cho aotrom. Bha sinn nar cloinn feirge eadhon mar chàch. Cheart cho aotrom 's ged a bha rud a bhiodh tu ag ràdh, bha sinn nar cloinn aoibhneach eadhon mar chàch. No mar gum biodh tu a' bruidhinn mu dheidhinn dhaoine eile. Bha na daoine a bha an siud ann an làithean Phòil an abstoil nan cloinn feirge eadhon mar chàch. Chan eil gnothach sam bith aige sin rinne. Tha, feuch thusa. Nuair a tha sinn a' leughadh seo an seo a-nochd, 's nuair a tha sinn a' leughadh mar dèan fhìn, sinne nar cloinn feirge. Agus stad airson mòmaid no dhà. Le dòigh air a' cheist a tha seo. Cò an fhearg? Is dòcha gum faca thu fhèin fearg duine nad aghaidh fhèin. Fearg duine. Agus nam biodh càil a dh'ainmhneachd ann an duine, agus duine eile anns a bheil fearg dhen t-seòrsa sin. Seall, tha daoine ann agus nuair a leigeas iad a-mach an gnè fhèin, tha fearg annta dìreach coltach ri teine ifrinn fhèin nuair a leigeas iad sin a-mach. Dòcha gum faca thu leithid sin, 's gun bhuail a leithid sin ort fhèin. Tha, cha robh ann ach duine. Chan ann air fearg duine a tha seo a' bruidhinn idir. 'S ann a tha e a' bruidhinn air fearg Dhè. Cò aig a bheil de thuigse is fios air neart do chorraich fhèin? Is amhlaidh fòs mar d' eagal mòr tha lasadh d' fheirg da rèir. Biodh eagal an tì sin oirbh, thuirt Crìosd ri daoine, thuirt Crìosd ri na deisciobail. Biodh eagal an tì sin oirbh, a tha comasach air araon corp agus anam a thilgeadh a dh'ifrinn. Cò air nach biodh eagal romhad, a Rìgh nan Naomh? Nar cloinn feirge. Daoine air an teàrnadh, tha iad air an saoradh bho fhearg Dhè. Agus tha, mar a tha fios agad, an fhìrinn cho tric a' bruidhinn air daoine mar luchd-brisidh lagha. Luchd-brisidh lagha. Agus seall a-nis nuair a bheir thu sùil air, nuair a bheir thu sùil air gu dè an lagh a tha sin. Uill, chì thu, 's e dòigh as fhasa a bhith ga thuigse seo. Tha iad a' sumadh suas anns na 10 àitheantan. Agus tha an lagh a th' ann an sin, tha i air a toirt do dhaoine mar lagh spioradail. Tha san t-abstol seo fhèin an lagh spioradail. Tha sin mar gum biodh seòrsa gnè-nì innte, nì spioradail. Tha mise is tusa, tha sinn cho luath air a bhith a' smaoineachadh air, gu h-àraidh air lagh, mar nì ag innse dhut dè nì thu an siud, dè nach dèan thu an seo, dè seòrsa stiùireadh a nì thu air do cheuman, gu follaiseach ann am fianais do cho-chreutairean. Tha facal Dhè a' dèanamh soilleir gur ann a tha lagh spioradail. Agus mar sin gur ann a tha i a' tarraing maille an toiseach, chan ann gu mo cheuman bhon an taobh a-muigh, ach gu mo cheuman bhon an taobh a-staigh. 'S ann a tha i a' cuimseachadh air mo chridhe, air mo spiorad. Dè seòrsa gnè duine a th' annam, ann an ionad falaichte mo chridhe, agus 's e a' chiad rud a tha i a' coimhead air ann, a bheil an t-anam a th' ann an sin, an cridhe a th' ann an sin, làn gràidh do Dhia. Agus tha i a-rithist a' coimhead airson seo, a bheil an t-anam 's an cridhe, 's an inntinn, 's an neart a th' ann an sin, nad spiorad, làn gràidh dhan a h-uile duine de do cho-chreutairean. Agus cuir thusa fhèin, cuiream-sa mi fhèin, ri taobh an lagh a th' ann an sin. Chan e a-mhàin gu bheil i spioradail, ach tha i naomh, agus tha i cothromach, agus tha i math, agus bu mhath dhutsa agus dhòmhsa gum biodh sinn an-dràsta ann am fianais Dhè ag ràdh mar seo, tha lagh spioradail, ach tha mise feòlmhor. Tha lagh naomh, ach tha mise mì-naomh. Tha lagh cothromach, ach tha mise mì-chothromach. Tha lagh math, ach tha mise olc. A bheil thu ag ràdh sin nad chridhe, eadar thu fhèin agus do Dhia? Ach a-nis 's e a' chùis seo, bhon 's e sin an fhìrinn eadar gu bheil thu ga ràdh no nach eil. Bhon 's e sin an fhìrinn, tha thu fo mhallachadh an lagh. Tha i gad mhallachadh. Agus saoil a-nise, cuir d' aghaidh air sin, cuiream-sa m' aghaidh air sin. A bheil thu fhèin agus mi fhèin air seo a thuigse? Agus a bheil sinn nar cridhe air gabhail ris? 'S a bheil sinn an-dràsta ann am fianais Dhè ga aideachadh? Sinne mar dhaoine peacach, tha mallachadh lagh naomh Dhè oirnn. Mura h-eil sinn air ar teàrnadh. Ma tha sinn air ar teàrnadh, chan eil. Agus a-rithist, seall, tha sinn cuideachd nar bùil, dh'fhaodadh tu a ràdh, de ghàrradh mhòr sluaigh, gu h-àraidh sluagh a' ghinealaich anns a bheil sinn beò. Agus a chionn gu bheil iadsan gu lèir mar a tha sinne, mar pheacaich. Nis, feuch a bheil mi faighinn air an nì sin a chur cho soilleir 's gun tuig thu e. Tha agad dìreach mar gum biodh ri beachd a ghabhail air gu dè seòrsa sluagh a th' ann an sin, dè seòrsa saoghal a th' anns an t-saoghal anns a bheil iad a' gabhail còmhnaidh, 's a' caitheamh am beatha, a' smaoineachadh, 's a' rùnachadh, 's a' labhairt.